Vestur bænum gísk við innkall og jafnvel furðulegri konan hans. Hann með rosalega bumbu, út á götu þau tvö, stíga trilltan dans. Þau skreittu jólatré í júní og kallinn sagðist vera kind. Þau stóðu höndum út á túni og fóru bæði að leysa vind. Og kallinn prumpar svona, og konan prumpar svona. Og krakkarnir prumpa með la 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 la. En fullotna fólki það var brjálað og skammaði börnin sín. Það dónaskapur að prumpa. Já, það sko alls ekki grín. Og lögga kom á hjóli og spurði hvað mikið.